kei lahi te sima ʻaē ʻe tonu ke fakaʻaoga ʻi te gāue ʻaē lolotoga nei ʻi te ʻēkelesia fakapalokia ʻo Sigave. Koia ʻe tonu ke ʻosi te gāue ʻi te ʻu vāhaʻa ka hoko mai, he ko te ʻaho 15 ʻo Tesepeli ʻaē ka fakatapuʻia e te ʻēkelesia, fai te fakanofo ʻi te ʻaho 16 ʻo te ʻuluaki pātele ʻo Futuna. Pea ʻe talu mai ia vāhaʻa kua hili mo te tulikaki ʻo te fakaʻosiʻosi ʻo te gāue tapu e te kāiga lotu ʻo te palokia. Ko he gāue lahi, mamahi mo kinakina, ka mole homulia e Safesau mo tana hahaʻi. 40 miliona falā neʻe kua fakaʻaoga ki te gāue, ko ni meʻa ʻofa ʻe fai puleʻaki ʻe fai e te kāiga lotu ʻo Futuna, mo ni tokoni ʻe foaki atu ʻi ʻUvea nei mo Kaletonia. Mole feʻauga ʻi te fakapaʻaga ʻo te gāue, he kei lahi ia te ʻu koga ʻaē ʻe tonu ke fakaʻosi ʻo te gāue ʻi tona hā mai te tufuga ʻo te gāue tapu. ʻO logo te faigataʻaʻia ʻo te maʻuli, ka kua tahi fai puleʻaki e te kolo ia tona meʻa ʻofa, he ʻe talu te kamata ʻo te gāue tapu mo te fai kelemesi ʻa Sigave. ʻAho Tapu ʻo pogipogi ʻe fai ai te kelemesi ʻa Manafa mo Moetoto mo tana hahaʻi, mo te kumi falā ki te gāue ʻaenī ʻo te ʻēkelesia. Ce nʻest pas assez, restent les finitions, souligne Kameli Keletaona. Il faut achever la pose des lambris du plafond, la charpente de la tour et lʻenduit, le carrelage, la chape, la peinture, tout ce qui reste pendant 4 semaines seulement de travail. On verra si on y parvient ou bien nous trouverons une solution. Personnellement, le 9 décembre, je quitte le chantier. Une décision ferme pour le chef du chantier. Alors, dʻautres kermesses seront organisées pour renflouer les finances de la paroisse.